Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, jumpa lagi bersama saya Vito Ardina. Kali ini saya akan berbagi tutorial membuat konektor masker multifungsi bisa jadi gelang dengan warna pastel yang cantik ini. Simak terus ya videonya sampai akhir. Bahan yang dibutuhkan: 16 buah kristal labu ukuran 8 mm warna coklat pastel, 14 buah kristal labu ukuran 8 mm warna hijau pastel, 7 buah mutiara sintetis ukuran 4 mm warna putih, 78 buah manik pasir Jepang ukuran 12/0 atau 2 mm, 2 buah kodokan ukuran 4 mm x 8 mm, 2 buah ring sambung ukuran 7 mm, 2 buah kait udang ukuran 16 mm, 120 cm senar nilon ukuran 0,3 mm, dan yang terakhir kutek bening untuk merekatkan simpul senar. Alat yang digunakan: tang pembulat, tang penjepit, dan gunting. Pertama, senar dipotong kurang lebih sepanjang 120 cm, lalu dilipat jadi 2. Kemudian, manik pasir dimasukkan ke salah satu utas senar, lalu diletakkan di paling ujung. Seperti ini ya. Setelah itu, kedua utas senar dimasukkan ke dalam lubang kodokan. Posisinya seperti ini. Manik pasir berada di dalam kodokan. Kemudian ditutup kodokannya. Selanjutnya ring dipasang. Lalu kait udang dipasang. Kemudian kita siap merangkai. Yang pertama dimasukkan adalah kristal labu yang berwarna hijau. Kedua utas senar dimasukkan ke dalam lubang kristal labu, lalu diletakkan di paling ujung. Berikutnya, di sebelah kanan dan di sebelah kiri masing-masing dimasukkan 3 buah manik pasir. Kemudian, manik pasir dimasukkan secara silang. Kalau ada yang ingin ditanyakan tentang tutorial ini, silakan tulis di kolom komentar.
Setelah itu, masing-masing di sebelah kanan dan di sebelah kiri dimasukkan kristal labu, manik pasir, dan kristal labu. Kemudian, kedua utas senar dimasukkan ke dalam lubang mutiara. Langkah berikutnya, senar yang berada di sebelah kanan dimasukkan ke dalam kristal yang berada di kiri atas, lanjut dimasukkan ke dalam manik pasir yang berada di sebelah kiri, dan dimasukkan lagi ke dalam kristal yang berada di kiri bawah. Begini cara memasukkannya. Jika Anda suka dengan tutorial ini, silakan subscribe, like, komen, share, dan nyalakan loncengnya supaya dapat notifikasi terbaru dari channel ini. Kemudian, senar yang berada di sebelah kiri tadi dimasukkan ke dalam kristal yang berada di kanan atas, lanjut dimasukkan ke dalam manik pasir yang berada di tengah ini, lanjut dimasukkan lagi ke dalam kristal yang berada di kanan bawah. Setelah itu, dimasukkan manik pasir secara silang. Berikutnya kita buat lagi pola seperti ini dengan warna hijau. Sebelum melangkah ke pola warna hijau, terlebih dahulu masing-masing di sebelah kanan dan di sebelah kiri dimasukkan 3 buah manik pasir. Kemudian manik pasir dimasukkan secara silang. Oke, kita melangkah ke pola dengan warna hijau ya. Langkahnya sama seperti pola yang pertama tadi.
Oke, seperti ini hasilnya. Pola yang berwarna coklat dibuat sebanyak 4 kali, sedangkan pola yang berwarna hijau dibuat sebanyak 3 kali. Dibuat secara selang-seling. Oke, rangkaiannya hampir selesai. Untuk yang paling ujung dilakukan hal yang sama seperti di awal tadi. Setelah itu, kedua utas senar dimasukkan ke dalam lubang kodokan. Posisinya seperti ini. Selanjutnya, manik pasir dimasukkan ke salah satu utas senar. Kemudian senar diikat kurang lebih sebanyak 3 kali. Setelah itu, simpul senar diberi kutek supaya lebih rekat. Oh ya, fungsi manik pasir di sini supaya simpul senar tidak mudah lolos dari lubang kodokan. Setelah kering, kodokan ditutup. Kemudian ring dipasang. Lalu kait udang dipasang. Kemudian sisa senar dipotong. Oke, sudah jadi konektor maskernya. Multifungsi, bisa jadi gelang. Sekian dulu video kali ini. Terima kasih yang sudah nonton. Terima kasih juga yang sudah like, comment, share, and subscribe. Semoga video ini bermanfaat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.